Bugün bizim babamıznıñ, ömür arqadaşımnıñ doğğan künü. Hayırlı yaşlar olsun. Ve bugün biz hayırlaycamız, öyle qızım, babamıznı? Ya. Ne tileycemiz? Uzaq ömür. Uzun ömür. Qaviy sağlıq. Qaviy sağlıq, doğru. Baht, öyle qızım? Ya, arzuları yerine kelsin. Doğru. Böyle güzel bir tort azırladıq, öyle babamıza, Nazlı? Men de bizim babamıznı ve yaşayışımda eñ pek, eñ çoq sevgen ömür arqadaşımnı can yürekten doğğan kününe hayırlayım. Saña qaviy sağlıq, uzun ömür, baht, yüzüñ er daim külsün, işleriñde muvafaqiyetler, bütün arzu-niyetleriñ yerine kelsin. Dilek. Alı endi men söylerim. Söyle. Sayğılı babaçığım. Sayğılı babaçığım. Sayğılı babaçığım, men seni can yürekten sevem. Bunı baqıp söyle. Na, söyle, söyle. Sayğılı babaçığım, men seni can yürekten sevem. Biz seni pek sevemiz. Hayırlı yaşlar olsun. Hayırlı yaşlar olsun, baba. Baba, hayırlı yaşlar olsun. Men seni sevem pek. Hayırlı yaşlar olsun. Men seni pek sevem, baba. Hayırlı yaşlar olsun. Men de. Baba, hayırlı yaşlar olsun. Saña sağlıq, uzun ömür, bahtlı ol, baba, men seni. Sevem. Pek sevem. Tişle, yalama. Tişle. Kimse körmey, öyle, oğlanım? Kimse körmegende tişle. Kenarından tişle. Lezetli? Yeter! Baba, hayırlı yaşlar olsun, uzun ömür, baht tileyim. Aqçalar çoq olsun. Men seni pek sevem. Men seni pek sevem. Öpem. Ah, menim balacığım, oğlum, hayırlı yaşlar olsun, kerekli bir tez bol. Özüm balacığım, çoq yaşa, balalarıñ östür, balalarıñ toylarını kör, torunlar kör. Sağ ol. Elmas öp babañnı. Hayırlı yaşlar olsun!